Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya Education Forum, gura gura báiyain? Ramzan Mubarak, mor báiyain. Gaa mazé ocúk, gola tola báñgi giyói. Kintu ar báiyaindor hotá tará fúniyóre nizor mari tái no farir, matá forer, á forer, zatir montu. Rohingya koum zinda asé, muhájer óiye, ére mor báiyain, cótor mazé 80% manúic mos mostima fori giyói, kessú no sini januar dóilla ói giyói. Edukún duk fai, rep hái, zulum hái, kuli sañda hái baade Bangladecór mazé hoto bosór tákile ya, ya 4-5 bosór ór. Yar agottu 1991 mac, híin ó asé, aijjó honó dáir ói no farer. Híinoré hók no der. Toi tuáñrare hók dibo né, baf ókkol? Tuáñrare hók dibo né? Ei Amerikaye buzí faijjé dé noni, genocide declare goijjé dé. Tuáñrare saman di, tuáñrare thiañ di, foicá di, saman di, tuáñrare moidanor mazé felaiyóre Bormare maro, maro, mari mari tuáñrar hók lo. Ei híinolla, íin goríbolla thiañ de duwaiya, saman kinibálla. Tuáñra juwan ókkol neeli, añára bekkún ARSA party, añára bekkún neeli, en hoi tuáñra kessú manúic 8, 10,000, 15,000, yáto 5,000, 5,000 manúic goli goli goli, añára Ali kinare zargói de 5,000 manúic. Moidanor mazé zai, video gorí, social media mazé tuli do. Añára 5,000 no loi, Ali kine goli loi. Engori, engori, 5,000, 5,000, 2,000, 3,000, engori, engori video gorí gorí, ó fura duniyar insán ókkol tuáñra soóya, añáráre Bormaye hók no der, añáráre baijjai, añárar gór duar furai di, añárar maa boinaindóre zulum gorí, izzot luthi dase guli mari, nizor montu utu mari félai, añáráre Bangladecor maze jere durai di. Yián añárar zobin, yián Arkan dec, yián añárar. Añárar zobinot añára golir goi de, ARSA, añára bekkún ARSA. Añárare tuáñra saman do. Añárare tuáñra modot goró. Duniyar insán ókkol tuáñra añárare modot goró. Añárattú kessú nái. En hoi hoi video gorí gorí social media mazé dase. Tuáñrare ke modot no goré? Tuáñrare ke fura duniyai modot no goré? Bazi ókkol yade hín de, tuáñra de muhájer bointo aiccó de no. Tuáñra de muhájer óiyore aiccó de no. Tuáñra de zulum goríbolla aiccó de, katel ókkol, zalem ókkol. Nuh alaihissalamor fua Kananot dóilla. Feruainnar boncot dilla hé gorór, ere ere fuzur kembo mazé. Hé, te arik Feruainnar boncot dilla hé gorór. Feruainnar bonco hín buziyóre nuaiyé de, ujutor mazé nuaiyé de, doriyare dibak gorí diyóre bútore golaiyóre ekkore faní di, sip mariyóre ekkore hálak gorí félai. Hín dekó, deikkó de no né? Hín dekó de no né? Allar azab hín dile. Tuáñrar uore zedin azab aibó, edukún fazi goródde, maa boinaindóre kidnap goródde, hé, e ar suwad diyé, maa hasor fuain diye, ARSA dress fini fini, ARSA dóilla hoor ókkol fini fini, ARSA boni maa boinaindóre zulum goródde, edukún Allaye deké de no né? Te tuáñrar uore Feruainnar boncore zendilla faníre dibak goríyore bútore golai sip mari baijjé. Te tuáñrare keéngorí mari tuáñra hoi faro na, Allaye sailé bout dhila gorí fare. Tuáñrare kedai, kedai, kedai bácon corom male zodi no dehór, hút gorí faní aní dile ekkuare bekkún mara no. Hé? Tuáñra mara mari dóra dóri ín goródde Bangladecor sorkarottu bicí gom lage né? Bangladecor sorkarottu bicí gom lage né ki? Tuáñra héçe ín goródde, ún goródde, ítarare thiañ dedde, ítara yó buzedde, mare Rohingya koum inor báiyain fuain bidecor mazé asé, dóilla mottor 50,000, dóilla mottor 20,000, dóilla mottor 40,000. Baade ar hudine yaba tablet beser, motoré no dore. Dóilla motor 1 lak tiañ, 2 lak tiañ. Ki tijarot fai félaiye, ki bizines faiye Rohingyare loi, fura duniyattú hár, Rohingyattú hár, bilar hanor maze cúna dibo yá. Añárar koum ibáre, ó hoillar báiyain, fana gorí félaiye, fana gorí félaiye. Lou foijjonto hóraf gorí félaiye de, Islam asé de aró suk gorí. Be Nur Saimma, karot dinna, thun kinna, Zoom conference gorinna ókkole, añárar koumor lou foijjonto fani gorí félaiye, gairot tuli félaiye. Ítarare, gairotor lou asé de hín niyalai félaiye né, cuoror lou asé de hín golai diye. Hétolla ítarattu gairot mori giyé de, nizor montú nizor maáre bóinore rep goijjé de, tíya maze guli maijjé de, hín ken fora zagói. Hondilla begairot ói giyé, sone ítarar gaar hún ziba, Arkanor asoli hún asé, íba niyalai félaiye. Cuoror hún golai diye. Ziín Europe country r maze manúic ókkol Rohingyar leader, Rohingyalla ham gorídde, beci beci ham gorír, en hoó de, ítara yó gairotor hún ziba asé, Islami hún ziba asé, íba niyalai félaiye. Toi, cuor, haf, hinzor, baade endilla harami jinis uddá asé de, haf, kucca, kutta, e hínor lou ókkol de asé, ére Ingraz koum ókkole. Intu hudun, intu hudun, intu hudun loi, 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 botol bori eri. E hín thík, ek indiri cín lo, den átor indi, átottú de asé, gairotor goli fele, baát said asé, uggúa mari diye. Engiri engiri ítarar hana tana hábaiyare, gairotor hún ziín asé, insaf gorí tani aró loi félaiye. Kessú nai. Ín furai giyé, hín tui, hín inkilab no sine, Kuran no sine, hádis no sine, Allar poigambor no sine, sinile no mane. Nobi ala ham, nobi ana ham goille añára dec faiyum né naki no faiyum? Yián Allaye wada goijjé faiba buli. Imanor sáte Allaye wada goijjé, guarantee faiba de tuáñra. وجاهدوا في سبيل الله goríba, hún diba, cóhid ókkolor hún diba, mari mari Islamore azad goríba, tuáñra becók tuáñrare hún diyum, Allaye nusrot goríbo. Allaye 11,000 né hó házar rahámotor firista ókkol, malaika ókkol banaiyóre ejje dóronor mujahid ókkolore modot goríbolla. Te hín ítarar demagot gán no gore. Allaye 11,000 malaika ókkol, firista ókkol larair fucak finaiyóre, larair de asé system loiyóre, mujahid ókkolore modot goríbo de. Hín Zoom conference gorí ókkole hoi no fare ni? Ókar din tará hoi no fare? Bekkúne hoi fare de na. Te hoi faile ki óibo? No mane. Etolla ítarar hún mori giyé goi. Gairotor hún nai, najaiz hún de asé tarár gaar maze bori giyé goi, ói giyé goi. Ítara hókkar ham gorí no faribo, no goríbo, age no gore, ehóno no goríbo. E híine manúic e Bangladecor mazé hoicca hoicca fuain ókkolore tiañ foicá dahái. Ó báiyain, abiyata abiyata fuain. 10 20 bosóijja, 18 bosóijja, 20 bosóijja fuain dóre. Ín cíkai dilé, hé, raitta zodi 5,000 tiañ dilé, tui kiyá zaiyóre en gorgói, tottú ze mone en gorgói. Thani tará zer fuail en goi. Ei, ín ar gom óibo fuain ín, ó Allah, ze sáhos faiyé, ze bol faiyé, tiañ di ze mone hoó en goron, guli loi, tui loribi, soribi, toré guli mari diyum. Toré de asé ransai suri mari diyum, toré ikká tumai tará mariyé de. Toi dhore maiyafuain, morotfuain bekkín kurat dille ói zagói, tará zendilla sa, héndilla lagai di táke. Toi utaráre endilla goráiye hone, utaráre 5,000, 10,000 guli, sel, laçi, ARSA dress, ín diye hone, ó báiyain, kuri hone diye, ín ekká nozor lagai aró soó na. Ín ze Zoom conference gorí ókkol asé, hítara diye, hítara hoiyé de no, añára ARSA banai fari, añára mujahid banai fari, añára saman diyar asé, añára jeic ókkol banai fari, Arkanor zobinor mazé añára golai fari, galu ókkol, eçam sára galu ókkol. Hotá hín ma hono tagot nai, hono uzon nai, firi firi fator. E, hín gorí gorí, ín añára Arkanot di felaiyum, jeic banaiyum. Yián hoó de, ín zulum goráiyum hoó de, muhajir kemp ot zulum goráiyum. Tuáñrar maa boinaindóre zulúm goráiyum. ARSA alikinor de asé ettirac faní de ítare hótom goríyum, ítare ziraito nodiyum. Mujahid ókkolore de asé, ek rait gúm zaibolla modot goille, ítare zina háram gorí diyum. Ítare de asé thiañ hábai, yaba tebeletor thiañ de asé, hókumotor hábai tare ziyól galaiyum. Ín goródde ítara. Ín goródde báiyain ókkol. Zetodin Rohingya koum nizor Arkanor mazé zai no fare, zetodin Rohingya koume nizor Arkan loi no fare, border só gíri oinno decót dilla, etodin Rohingya koum ibá aziyotor mazé táibo mor báiyain. Etodin táibo. Yián mani loi hotá. Aziyotottú uiththó mone hoilé, zulumottú uiththó mone hoilé, maiyafuain, morotfuain bekkúne hái, jenosaid dikla gorí di thaim ibár mazé gológoi. Ar to kessú nai. Ar to hátiyar nai, doiyo nai, suriyo nai, kessú nai, bekkún Bangla sorkare hári loi félaiye. E añára bekkún Bormare maribálla, añárar zaga añára loibálla, añára moidanor mazé aigiyói de ARSA alikin boni, añárare tuáñra modot goró, emore nogoré, hé tarar himmot yián dóni, kiyólla gumrar mazé zargói. Fuain ahudin domki lagar. Tiyai noder, tiyai noder. Alikin ARSAr fuain. Arkanottú nizor bafore saito óile, maare saito óile, nizor bibi fuain saito óile, ziraito noder, kuttu ókkole, haiwan ókkole, jahil ókkole ziraito noder. Allah re Allah, mor báiyain, ei istarir agottú hoide hotá iín. Aró 5 baijje. Aijja 18, ruza 18 óiye. Ruza no mor báiyain, istarir agottú hoide. Allah. Báiyain, ruh tu cúa giyé, Allah tui dekór. Allah ruh cúa giyé goi, ó Allah. Allah more istarir agottú tui. Allah foila asmanor mazé aiyóre soós, ar soós dóne né Allah. Ruzadar ókkole ki foriyad gorédde. Tottú ki magedde ín saibálla foila asmanor mazé aiyós. Ó Allah, añáráre nise nabud gorí félai, añáráre dec bidece magura banai félai de. Añárar nosol hótom gorí félai de, Allah furan furan lawaris tonzim ókkole. Allah tui ítarare hedayot dile de, Allah tui de hoiyós Kuranor mazé, ítarare añí hedayot nodiyum, fasek ókkolore añí hoiyós. Ó Allah, e ham ín, ziyán bála ham asé, yíanore attack gorí de, yíanore attack gorí no fare fán, Allah tui ítarare honó kessú gorí de. Ó Allah, ze fuaingín maa boinaindóre saito aiyér, e fuaingínore tui modot gor Allah, tui sára de, tui hefazot gor Allah. Allah, zalem ókkol ziín asé, jihador hélaf ziín asé, Mog Bormar saidor mazé ze manúic gín asé, Allah tui ínore honó kessú gorí de. Allah tui sailé ato calal gorí feli faros, ato mazur gorí faros, théngo mazur gorí faros, matá ida asé honó honó Allah tui fol banai feli faros. Allah tui honó kessú gorí de. Ó Allah, mujahid ókkol nizor maa boinaindóre, nizor fuaindóre saito aiyér de. Ínore ze hefazot goré, híba óilde Allah socca musolman, socca mumin. Ziínot asé híinore fol kuñr dilla gorér, Allah tui ínore kessú gorí de Allah. Ruzar mazé istarir agottú hoité mor báiyain. Allah katel ókkolore tui kessú gorí ar dahá. Noóile Allah ínottu ibrot hásil noóibo, ín januar boni giyé goi. Allah ín januar boni giyé, katel boni giyé goi. Allah tor gozob nazil ínore de asé, ítara kiyar nogorér. Ítara kiyar nogorér, tui rahám gorí gorí de asé, musibot nodor. Ítara de asé din bodin bec gorér zulum. Toi ítara lain gorí gorí ebar mor báiyain hoi hoi, mor istarir agottú mor báiyain Allar hañsé foriyad goró. Allar hañsé foriyad goró mor báiyain. E zalem ókkol híine aduricca tara. Zum kam foroz goréya. Ín mor báiyain zindigit ítara fura zaibo goi de. Ínore mor báiyain, e ziín ARSA alikinor hélaf asé. Ínor dil hone loi giyé hoó mor báiyain, jahil, jahil. Kanal, feruwan, ín boni giyé goi. Ítara bála ham goríbolla ítarattú mone nohó. Nohó ítarare Allaye halas dilot adde kualot ítarare munafekor moór mari di félaiye mor báiyain. Edún manúic alikin bono, ARSA bono, ó bodókkol mara moron sára Arkan no faiye mara. Eén hoór, ítara kiyá nohó hotá iín. Añára table talk beci kélai saiyí, añáráre Bormaye hók no der. Ó Rohingya baf ókkol, maa ókkol, bekkún moidanor mazé lamo. Hozorot Bibi Fatuma roziyallahu taala anha maiyafua íba laimmé. Hozorot Ali sáfor bou íba laimmé. Tuáñra bekkún lamo. Añáráre en nila no goillé añárar hók no faiyúm. Honó uggwá lidar ókkolor mukóttu hoór né. Iín lidar néki? Iín kutta. Iín Nomrud. Iín Feruán. Zeduggún koumor sanna doriyaré dase Rohingya nam di duplicate Rohingya sambaraiya Rohingya bidecót zaiye Bangla card loi, Bormatu Bangla passport loi, NVC card loi, ar bidecót giyé mottor hoódde añí Rohingya, tui hondilla Rohingya de ora? Tui Rohingya óile ARSA Alikinor lamsam moidanor mazé aiyé na. Tottú hók nai? Tor maa boin nai? Tui musolman no na? Tui musolman óile Arkanor zobinor mazé kuna kuna zedún musolman asé, bekkún nizor bái boin ówa foribó. Mog Bormar ówa foribó. Arkanor kuna kuna mazé tui ar musolman. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kolma foijjé musolman ore. Tui rep goijjós, maiyafuaindóre rep goijjós, bura bura maincóre guli maijjós. Etolla añáttu hók asé. Inor bodola loibálla yó zominor mazé lammi diya. Añí lami no faille añí fuain di feçai. Fuaindóre modot gorir. Héndilla kuna kuna zagattú lidar ókkole hoódde asé né? Ítara ar no hoibó, ítara fasek boni giyói. Ítara zindigir mazé ar koumor ham gorí no faribó, mor báiyain. Ítarar kolobot kuwalot Allaye munafekor mohór mari di félaiye. Ín Allaye Kuran mazé siri siri hoiyé, mor báiyain. Siri siri hoiyé. Ebbar no, mor báiyain, siri siri, siri siri hoiyé de. Noóile onora Molai Alomorttú fusár loi de na. Nizor baf, maa, beça, biçi, fuain, sain, gór, don, dolot, egana, guccí, baade, ki nam hoó, bái, boin, gari, gura, iín beggún tuáñr muhábbot jihador mazé ówa foribó. Zodi jihador mazé no de óile, íba saccá musolman no, íba inkelabor ducmon. Allaye íbare manúic ínoré hoódde, tuáñra fasek ói giyói goi, tuáñrare hono hálotor mazé hedayot diya no za, ar tuáñrar lagót asé laánot, tuáñrar lagót asé laánot foóñsaiyum, azab íballa intizar goró. Yián hoiyé de mor báiyain. Te etolla hoódde iín zindigit bodoli no aibó. Iínoré zodi tuáñra dóri dóri aré Arkanor mazé, góror mazé, uçánor mazé bodda bodda am gas asé, deikkó né? Am gasór bukot loi aré zodi átottú zoli mari mari aré zodi, edduttú lamba lamba zoli mari mari aré zodi bukot luwa foribó. Baade maro. Toóu de ítara de ki hoi, ki no hoibó? Ehé, añára iín gorí no fariyum. Añí mori no fariyum, añí inkelab gorí no fariyum. Añí kaferoré maribólla añí ettú cókti no zurai. Añár maa bafe añáre háram hábaiyóre de asé, añár lour de asé faní gorí félaiyé. Añí gorí no fariyum, eçé yián hoibó. Am gasór bukot luwaiyóre, bañdíyaré, átor mazé zoli mari nili no fare fán, ar algoi no fare fán am gasottú. Eéngorí de asé am gasór bukot luwai maille de ki hoibó de fare né? Añí iín gorí no fariyum, añár maa bafe maincóttu háram háiyaré añár lour de asé faní gorí félaiyé. Añí iín gorí no fariyum. Zendilla Nuh alaihissalamor fuaye hoódde, añí tor fúañti zai no fariyum. Añí eddúr lamba, añí far ibár uore uçíle añáre los faibó né faníye? Deikkó né? Biccác. Nizor bafe hoódde, nobiye hoódde, fuaye biccác no gorér. Te biccác ítara nái. Zettót mazé furai giyói, faároré foijjonto de rul fúta ura fán urai. Te héndilla zettót goijjé, te manúic ínoré Allaye ar fursa no de. Ín ekkuare furai giyé manúic ín. Hótom, hálak gorí félaiyé Allaye. Ar manúic ínor mouka nái. Añára no buzí de, añára gom óiyum de, ín hoibar thaim asé né? Nái. Allaye ekkuare nisana buzí de félaiyé, hálak gorí félaiyé. Ei yá yó inoré, ziín ARSA Alikinor opposite asé, ziín dui lombor Ruáingga, Bangali Ruáingga, hól hoillá iman, maa bafe de asé faijja ókkolottu zulum gorí gorí de asé, gorib mari sódka goijjé de, thiañ hín foicá hín hábaiyaré de asé, tarár lour faní gorí félaiyé de, e fuain híne de asé ehón hoódde, añí Ruáingga, añí Thungkin, añí de asé Ibrahim, añí de asé Suemong, abas de no fúnor. Bekkúnor hún faní ói giyói. Bekkúnor hún faní ói giyói, nazayez hún boni giyói, gar bútore mordani hún nái, islami hún nái. Etolla mor bái, en hín zindigit boniye no aibó. Hínoré Allaye hedayet no de, no dile ítara keéngorí bonibó? Buzá foribó to mor bái. Ere hodún hoódde, Allah tui ítarare hedayot de. Allaye hoódde hítarare hedayot no diyum añí, ítara 40 bosór foijjonto koumoré dúka diyé. Allaré dúka diyé, Allar Rosuloré dúka diyé, moidanoré dúka diyé, Kuran dóriyaré dase beimani goijjé. Iínoré Allaye hoódde, añí ítarare hedayot no diyum hoódde. Tuáñra hedayotor dua magilé óibo né ki, e bazi ókkol? Tuáñra Kuran miliyaré soó na. Allaye fásek ókkolore hoódde, "La yahdil qawmal fasiqin" hoódde hoilla bazi ókkol Kuran mazé, Kuran ayat no mano tuáñra? Há? Kuran ayat no mano? Kuranor uore biccác nái? Nobir uore biccác nái? Inkilabor uore, gozuwar uore biccác nái? E biccác tákile e Kuranor mazé hoódde, fásek ókkolore hedayot no de en hoódde. Te hedayot no dile híinore azab dibo, laanot dibo en hoódde. Laanatullahi alal kazibin. Iín iblis ókkol iín. Iín iblis ókkol mor bái, bodda bodda iblis, iín cóitan alaihil laanot, Adom alaihissalamor fisali zendilla accíl, ei, yó iblis boniyaré dase ítara Arkan Rohingya Salvation Armyr matahate fori giyói, fisali fori giyói, zindigi cúri no dibo. Zeéñtte tarare Allaye nosrot goríbo, fata goríbo, hétte dase tara cúri goré fanir mazé zai zai nizor foran nize dibo. Toi hítara hére gorónor bútore no goríbo. Yalla gorónor bútore goríle decór goddar ókkolore koros fai de din tara deké de no. Tara hoiba ni, añára de bekkín koumore gumrai goijjílam de, koumore borbad diyé de, koumore dase gulam banaiyé de, koumottú dase loriyar dase añára háiye de, murdattú kofon tani háiye, miskin ókkolottu, gorib ókkolottu, etim ókkolottu, hama hama ere kessú thiañ zama goijjé, raitta háibolla thiañ dase añára dhahaiti goijjí. Ítara dase moórottor mazé, ecárottor mazé yáto binna, raitta honikka uda tuda loiyaré binna, kessú bazar sazar goríyaré háibolla. Hé thiañ dase ítara sontrasi banaiyaré, gunda fati banaiyaré, raitta zaiyaré dase gór dhahaiti gorí. Iín hái gele. Iín hondilla hondilla manúic ókkol tuáñra báfo na mor bái. Iín ki insán naki januar? Nizore nize báfa sinta goró na bái. Iín zindigi mazé bála ham gorí faribó? Iíne zindigi mazé moidani ham gorí faribó? Iíne Allar wujudore no mane. Iíne Allar wujudore no mane. Musolman fañs ciz de ede, musolmanottú fañs uán cizor uore iman táa foribó. Te hínti ekkán diyan no manile ar uán manile iín ham no óibo. Oñl fañs oñlottú zodi duwá oñl cukkuribiyar amoi haçi di félaile bát hái faribó né? Bát dórai di faribó né bái? Fun di faribó né? Dó dóri faribó né? Ham gorí faribó né? Te ei endilla. Honikka bari maijjé oñl sai, duwá sai foijjé. E duwá oñl híine, ar tinno asé de híinore sáf gorí lura gorí félaiye. Át, ó Allah, mor át báñgi giyói, mor át fuli giyói, mor át tontonat de, ó bái, mor ekká modot gorén no hoibó. Te tinnán loi ki óite? Fañs uán kamel iman táa foribó. Te íba óilde mumin, íba óilde musolman. Íba Allah taalattú basi faribó de, hobor azabottú basi faribó de. Íbar amolnama dendha goittó óibo. Har ekkán sual goríbar fóñte íba juab di faribó. Iín óilde mujahid ókkolor ham. Te iín gorér nái tará, sontrasi, gunda, cánthal. Lou dase fani gorí félaiye. Lour dase tará bura ham goríbolla, háraf ham goríbolla, hé rasta mazé tará foóñsai di félaiye tará. Joint statement niyalaiya ókkole. Acá gorí buzí faijjó mor bái, hotá beci lamba ói zagói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.